Karwas putik. Wag! Apa sir? Apa yung problema mo kanya ka? Ha? Awan mo sir. Ha? Awan sir. Abay! Abay, di ka papakita kanya ka? Ha? Apa sir niya? Ha? Ano ti? Rumor ka tagay! Rumor ka! Sir, ano ka di pasok ko sir? Ano ka di pasok ko sir? Rumor ka tagay! Ito niya tigas na. Abay, ano ti problema ma? Awan sir, awan, Ha? awan. Apa sir? Ha? Ang daldalo sa motor niya. Ha? Motor. Motor? Mm. Ha? Abay! Talaga makagurgura kan sama kanya ako, no? Sir, tatalala anak pa yung rumor ta busy lang ti balay. Apa di ka rumarita? Apa di ka rumarta ko, ha? Tagay? Ha? Ha? Sige sir, luktak. Ha? Luktak ato na. Bukadam! Apa sir? Apay, brad, tidak putang brad. Sulkuan yan sir. Apay, di ka parparang kanya ka. Busy na ti balay, daldalos. Apay! Apay! Apa, ano yung problema sir? May nalagbayad kanyang ti utang. Manadyo utang ko kanyang. Nakagasot. Sa gasot na kami. Manang gusto. Namin na nagsubli-subli dito. Baka kanya magbayad na mati utang. Ang subli-subli na dito. Siyempre ka. Dapat kami kayong tikamalin brad. Dapat nagsingsingir ka ti utang. Nagsingir ka dapat ti utang Ito naman minsan nagsingir ka ti utang. Sir, anak tukpapota tanok tong intanin 2-6 ata. Ito naman minsan. Nagdakal mo Okay lang ata siya. Mayaman ba? Mayaman na ako ngayon. Nangabak lang titalpakanan. Ito naman minsan Sika. Agsingir ka to ti pautang Hana kami baybayan Agsingir ka Thank you sir. Nagdakal ba di? Takal. Okay lang ata. Kasi mayaman na. Nangabak ng talpakan. Mayaman na tatan. Okay. Nabayan na nagsubli-subli na to. Mabayan na yung utang ko. Kung nagmayat man ti makautang sir ka kasubay. So nga, sika to maminsan hanak duldulinan Sir. Duldulinan na. Mabal umutangan to maminsan manin sir. Nun, mayaman na kon. Naon. Okay, sige. Basta to man. Maluwang kan Ito sir kay madam makikita sa ti iseset about ti sa ti motor ni. Basta to maminsan Sir. Kaka pa rin.